Assalamu alaikum. Añáre 88 ranor mazé añí uggwá hamilola maiyafua, añáre sair raito zulum goitto zaito saádde, zulum goitto giyé de. Toh añí hamilola maiyafua hísabe añí zulum goitto no di. Íte añáttu 4000 tiañ kuijjé. Zulum zodi no goille toh añáre tiañ 4000 tiañ diya foribó nohí. Añár zamai báiyo íte duñrai diyé kempot. Toh añáre zehón tiañ 4000 tiañ kuijjé añí di no fari. Añí entú tiañ 2000 tiañ di, ar añí inúdde dhoore boore raicon taicon faide, entú no hái no loi beci kiniyóre dola goijjí de. Añáttu duwá fua asé. Toi dhoore boore añí 2000 tiañ di, ar 2000 tiañ di no fari de, yíanolla añáre zulum goríbolla bóli hoi, fottí raite raite añáre dóñk di di, dóñk di di, fottí górot zai zaiyóre añáre hoirani gorér. Yíanolla añí íte añáre kempot mazé toré cúndor gorí duñrai dim, añálla zulum goillé tiañ 4000 tiañ dilé en hoiyé. Toh añí hoóidde añí kempot no zaiyum. Toh en hoiyóre añí táikkilám, táikkilám de eçé añáre dóñk di di, dóñk di di, mani ki manúic loi za, manúic loiyóre dóñk de, mani íte nize bazi zaiyóre añáre zulum goitto sa. Toh yíanolla añí ki gorí, góror malamal uddá beggín di, ítare añí ki gorí félai, górottu dáiyore aigiyói. Toh yíanolla añí onoráre, siyasire óite, DD sarore óite, beggúnore onoráre añí yíanolla bisar saidde, añí onoráre bisar didde. Añáttu eçé itá fitá kiyé hoité kiyé nái. Añár logó matoinna nái, añáttu gura gura duwá fua loiyóre. Añí sair fañs din uaicca táki, kelestare kelestare duñri duñri hañdi hañdi táikkilám. Toh añáre zehón mazi manúic óiyore, zehón engori zulum goitto sar, toh añí ar sóijjo gorí no fari, onoráre añí bisar gán didde. Assalamu alaikum.